Ayon sa dictionary, ang kahulugan ng stress ay ganito. Bago natin basahin ang kahulugan, pakitignan nga natin ang mukha ng ating mga katabi kung yan ay stressed. Mukha bang stressed? Okay. Tignan natin kung siya ay stressed. Ito ang meaning ng stress. Everybody, read. A state of worry or mental tension caused by difficult situation. Everybody read with me together. Everybody, look at this way now. I want to to Everybody, look at this way. You read the meaning of the word stress. Ready, go. A state of worry or mental tension caused by a difficult situation everybody one more time a state of worry or mental tension caused by a difficult situation ang stress po ay isang estado kalagayan sitwasyon na kung saan ang pinaka pinaka premise ay sa utak mental tension What is the meaning of the word tension? Alam nyo, ang mga engineers, meron silang tinatawag na tensile strength or tension test. Tension stress test. So, sinusubok nila kung kaya ba nung bakal, kaya nung disenyo na i-withstand ng mga earthquake yung kanilang ginawang plano. That's what you call stress test. Okay? Kung sa building ay may stress test, eh dapat sa tao meron ding stress test. Ito ay upang madiskobre. kung ang tao ay kaya niyang ihandel sa isip ang lahat ng mga worry. How many of you have worries today? Worry. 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 What shall we eat? What shall we drink? What shall we put on? What happens if I die? What if I get sick? Worry and these are caused by difficult situation. Now, all throughout the Bible, God tells his people, "Fear not, Fear not, tell your seatmate, fear not. Whatever happens, fear not. Amen. So let's take that command from God. Pero sabi natin, how can I deal with strength? Now bilang mga Kristiyano, as servants of God, we want two things longevity and effectivity. Karamihan sa mga Kristiyanong hindi na nakapaglilingkod, tumigil maglingkod, nag umalis, o hindi na effective ay dahil sa stress. Hindi makapag-serve ng maayos, hindi makapag-serve ng tama, dahil sa stress tanungin mo sa katabi mo ganun ka ba kaya ka hindi nakakapag-serve dahil sa stress ang buhay mo are you with me oh i cannot i i have no time to go deeper on this but if you look at it and if you think about it one of the reasons why people do not come to church because of anxiety. Wala sa church, sapagkat, anong iniisip? Wala akong pera eh. Kailangan ko magtrabaho. Kaya pati Sunday, kailangan magtrabaho. Bakit? Because of anxiety. Yung iba, they cannot focus, they cannot give their all out, their best to serve God, because of anxiety you know even the unbelievers are stressed many people are stressed so i would like to present to you how should christians deal with stress related ba sa inyo ang lesson na ito would you raise your hand related sa inyo ang lesson na ito very good very good So if this lesson is related to you, get your notebook and ball pen. At kung naisulat nyo na yung outline last time, I believe you can still gain something today. Now, what is stress once again? Let's define what is stress. Go. So, tanong, is that what is going on in your mind right now? Is that what is going on in your mind right now? I want you to know it is not God's will for Christians to be anxious. If you are anxious, that is not from God. The Lord, the Spirit of God, will not make a Christian anxious, He will make a Christian unafraid. Sabi ng Bible, anong anong patunay ko? The Lord did not give us the spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. So, if your mind is in the state of worry or anxiety, I would like to tell you that is not of God. What is of God is what Power, love, sound mind. Say those three words together. Power, love, sound mind. In other words, God does not want that you are overcome by the difficult situation of life. God does not want that you are negative and you are afraid with the things happening in your life. God wants. that you believe, you can overcome it. God wants that you believe, you will come out victorious. Amen. Nice ng Diyos that you believe, God can and it can be done. That is what God wants. Ulitin ko po. Amen? Ayaw ng Diyos that you are defeated, you are overcome, you are negatively affected By your situation, God wants that you believe. No matter what happens, you should be positive. God wants that you believe you can overcome your problem. God wants that you believe your needs will be met. He did not give us the spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. Ayaw ng Dios. na mga Kristiyano ay natatakot at kinakabahan pagdating ng mga problema at mahihirap na sitwasyon sa buhay. So let me tell you what the Bible says, how can we deal with stress? How do we address this situation of our life? Number one. Amen? Are you ready? Okay. The first thing you need to do is this take care of your heart. Take care of your heart. Now, as your seatmate, how is your heart? Come on, ask your seatmate, how is your heart? Listen, the reason for your anxiety is not the problem. The reason for your anxiety is because you failed to take care of your heart. Let me explain my point. Bakit ka sinipon? Bakit ka inubo? Dahil may sipon yung katabi mo? Pwede ka namang hindi sipunin kahit may sipun yung katabi mo. Bakit ka sinipon? Ulitin ko. Ba't ka inubo? <coughs> Bakit? Dahil ba may sipun yung katabi mo? Dahil may ubo? Bakit ka sinipon at inubo? Sagot. Mahina ang immune system mo. Bakit ka dinapuan ng worry and anxiety? Dahil may problema? Hindi. Dahil mahina ang immune system mo. In other words, napabayaan mo ang puso mo. That's why. That's why it is very important that you practice the habit of taking care of your heart. Who among of you are taking good care of his heart? Honestly, who among of you are taking good care of his heart? Taas ang kamay. Okay. To those of you who raise your hand, how do you take care of your heart? How? What do you do to take care of your heart? Because, ulitin natin na simple analogy. Hindi kasi sisipunin kahit sinipunan ng lahat ng kabalay mo if you have a strong immune system. No matter how fearful the world is today. No matter how threatening the situations are, if your heart is okay, you will never be affected internally. The reason for your anxiety, the reason for our depression, the reason for our fear is our failure to take care of our heart. That's why we break down inside. Kaya nais kong sabihin sa inyong lahat ngayong umaga, kung ang Diyos ayaw niya na ikaw ay stressed, ayaw niya na ikaw ay anxious, bakit tayo na stress? Bakit tayo na anxious? Simple lamang po, hindi natin inaalaga ng ating puso o pangalawa, hindi natin alam ang tamang paraan ng pag-alaga sa ating puso. The Bible says in Proverbs 4.23, Proverbs 4.23, what does it say? Keep thy heart with all. Kung ang pag-alaga mo sa puso mo, listen, is only, nagbasa akmat Biblia, nagkararagak mo it. If that's the only way you take care of your heart, you do not make your Bible reading very intense. ah, huh? At all throughout the day, you do not live by the biblical principles. Listen to me. You are not keeping your heart with all diligence. Ang sabi ng Bible, ang tamang pag-aalaga ng puso, With all diligence. Kahit saan ka magpunta, you are mindful. O, oh, puso, wag kang paapektuhan. With all diligence. That's what the Bible says. Amen? Now, I mentioned to you last Sunday, the greatest situation or the greatest strength is not what's happening around you. What, but what is happening within you. So, the first law, the first key and principle to deal with stress is take good care of your heart. Sabi mo sa katabi mo, take good care of your heart. Now, some of you probably would not 100% believe this. If you don't, I do not know what you should do to take care of your stress. But the Bible says, do not neglect your heart. Don't neglect it. Amen? Okay. Number two, not only take good care of your heart, but secondly, have the attitude of gratitude. Have the attitude of gratitude. Now, watch carefully. Dalawang bagay ang dapat nating matutunan when it comes to gratitude in dealing with stress. Una, focus on the blessing and not the burden. When you choose to be grateful, gratitude will help you focus on the blessing instead of the burdens. Kit kita ti ropropa ti daduma kada kayo kakabsat. Hanna pay makakanta ti daduma itayan. Ammo yu ti nakariingat ite bigat. Adot dadagsen ti ministry one. Adot burden ti pastor. Ammo no ka adot berkasan ka adot burden ti pastor. Amin kayo. But nak Lord God, I would like To stand before your people na ti adda ti kaungan iti pusok not grumbling not complaining but gratitude So the first song I told my song leader pinakita niya yung mga songs the fight is on onward christian soldiers sabi ko sa kanya change it I want us to sing Songs about praise and gratitude. Why? I want to start the service thanking God. If you make it a decision, how every day, mo Panginoon, Lord, there is so much burden in my mind, there is so much happiness in my heart, but I want to have a grateful attitude. God will help you to be grateful. Sino kada kayo itinakariing tibigat, agkangkanta ti puso na ti panagyaman iti abo? i mo iti kasasaad ti biyag mo, no ti panagriing mo tibigat, pagkagising mo sa umaga, pinili mong magpasalamat to incline your heart kahit wala ka sa mood, kahit wala ka sa ganong mental state pero you inclined yourself to the principle of attitude of gratitude and you told to yourself hey be grateful hey thank god you actually commanded yourself under the command of god in everything give thanks see what happens it will change your mental state And I would like to say this because many of us have been a Christians for a long time. We thought the basic does not matter anymore. The basic are still the fundamental values of the Christian life. How do you sustain longevity in life? By gratitude. I have so many burdens. Because you know, all throughout this week, I've been busy. Busy pouring out myself. That's what I've been doing. Pouring out myself. Kahapon, I had two counseling in the morning. I had another pre marriage counseling in the afternoon. I had a wedding practice in the morning. And last night, I poured out my heart, 10 campaign and program of the HBBC to our staff. At natulog ako kagabi before I slept. You know, I wanted to spend a quality time with my wife. And I praise God. I woke up this morning. Paggising ko, I was thinking, Lord, there's so much work to be done. I'm going to face your people. Nakamisuot tumantidaduman abo. Agmamayon tumantidaduman. Kaslahan na mamatpatin tumantidaduman. But God, why am I thinking about all of these things? You are great. You are good. I would like to see your goodness in my life. I am your servant. You are good. And help me to see your goodness in my life. I want to shout amen today. I want to say praise God. I want to say hallelujah to God today. And I praise God. That's how I started my morning. Question How did you start your morning? have the attitude of gratitude. Sino kada kayo ti mapanagubra, nakaragragsak ka mapanagubra? Because you are focusing on the burden of your job. Instead of saying, God, thank you at trabaho. You see, that mindset will change your heart. Have the attitude of gratitude. Okay. So una, gratitude will help you focus on the blessing and not the burden. On the other hand, do you know What gratitude does? It helps you thank God for your problems. Let me ask you: Think about, think about the greatest problem you have right now. Are you thinking? Are you just looking? Think about the greatest problem that you have right now. Na isip nyo na ba? Sino nakaisip na? Say amen. Okay. Nung naisip mo yung pinakamabigat na problema mo, question, can you thank God for that problem? Kung may sakit ang mga anak mo ngayon, can you thank God that your children are sick? If you cannot, that's why you're stressed. I know many Christians, nga matay kakabsat but you do not see fear in their face why because they are thanking god even in the valley of the shadow of death i will fear no evil what is their strong attitude gratitude now we have a verse in the bible where it says in romans 828 and we know that all things work together for good. In other words, not all things are good. Hindi lahat ng mga pangyayari sa buhay mo ay good. But God will make sure that all things work together for good. You know, when I begin to come when I begin to think about the challenges and problems that I am facing as a pastor, I do not I do not fail. I do not fail by the grace of God to make sure na paghinarap ko ang mga problemang 'yan, hinahanap ko yung reason of praise. Pag sinasabing reason of praise, God allowed this problem for a purpose and this should never defeat me whatsoever because God has a purpose for my problem. Now I don't care how this problem will turn out. What could happen to me to my family or ministry because of this problem but I know God has a purpose for my problem and for that matter I would say thank you Lord you're in control Yan po ang napakahirap ituro sa maraming Kristiyano Sometimes we have a strong personality and we want to be in charge We want to control everything. We don't know how to let God take control of everything. We, we lack dependence because we have a very strong mindset. We have a very strong personality. Para bagang, if, if something is not under our control, then we break down. We do not know how to let God be in control of the situation and trust him even if we are not in control of the situation yan ang isa sa mga nakita ko in my counseling in dealing with Christians sabi ko Lord this is a very important key but it's so hard for many Christians to understand this it's so hard for some Christians to learn this This could be very simple like learning 1 plus 1 in grade 1. But they don't get it. They don't understand it. This is a simple key. And I pray na ngayong araw na ito, maunawaan po ninyo ang kahalagahan ng Romans 8.28. Halimbawa, nawalan ka ng pera. Anong gagawin mo? Romans 8.28. Nawalan ka ng mahal sa buhay. Kaya mo bang sabihin, "The Lord give it, the Lord take it, blessed be the name of the Lord." Kung hindi kaya ng puso mo 'yan, there's something you need to learn from Romans 8:28. Because everything in this life is temporary. The future is uncertain. The only fighting mechanism God gave us is to learn to thank God. In everything, give thanks. Pag hindi natin matutunan yan, mga kapatid, hindi tayo magkakaroon ng longevity at effectivity in the ministry. I'm going to end here. Ang sabing ganyan ni Job, na wala ng lahat, namatay pa yung kanyang mga anak, anong sinabi niya? The Lord giveth, the Lord taketh, blessed be the name of the Lord. When that happens, Can you say those words? Pag sinabi mo, hindi ko kaya. That's why you need to learn this principle. Have the attitude of gratitude. Amen ba? Now, this is not really difficult to learn. This is a matter of what? Struggle. Nilalabanan kasi natin ang Diyos. Nilalabanan natin ang salita ng Panginoon. So these are two things. First two things we need to learn how we could deal with stress. Number one, take good care of your heart. Ano ang punto rito? Don't neglect it. Huwag mong pabayaan ang puso mo. At pangalawa, tutunan mo how to properly take good care of your heart. Pangalawa, have the attitude of gratitude. What does gratitude do? It will help you focus on the blessing and not the burden. And what else? you will learn to thank God for every problem and circumstance in your life. Ala digiti mapan agkalap no awan na alam. Amen Lord, thank you lata uri awan na alam eh. Amen. Oh. Napangka nag business basit itinasapulam. Umay kat kapilya nakamisuot ka. Apa nakamisuot ka, Brad? konti kita sa business, Brad. Sabi ng Bible, in everything, give thanks. Kung konti ang kita mo, magpasalamat ka sa Diyos ngayon. Find out why you should thank God. Amen? Have the attitude of gratitude. I hope that you learned something from this lesson. How to deal with stress.